In our midst, we have our very own, a recording artist of note. Omunye wabazalwane bethu, one of our sister conferences. Ngiyafisa abazalwane sishayele kakhulu Pastor Hloni Buthelezi eseza ngaphambili, leading us into worship. Shayele lezo zandla kakhulu simamukele eseza ngaphambili. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father. We honor and we bless you. There is no other God except you, O God. You are the only living God. You are the King eternal, the immortal God, the one who was, the one who is, the one who is to come. We bless your name. We give you the glory for all that you have done in this place. We have seen your power, oh God. Thank you for the turnaround and the shifting and the advancement in the spirit. Our lives has never been the same again because of your power, because of your glory. We want to honor and bless you. Oh. Somebody can open up your mouth and begin to bless the Lord. He has done mighty and great things. Isandla sakho sokunene siphakeme. Isandla sakho sokunene sinamandla. Esakhe isandla siyaphasaza. Uthi uDavide ngegama lakho we tread upon our enemies. For there is any other name. Your name has been given power far high above principalities, far high above powers. Your name, oh Jesus, is exalted. Your name, Lord Jesus, is exalted. Your name is Alpha and Omega. You are the beginning and the end. Rande Shekepo Ramaye Heko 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 Ya Shanda Baba Baba De Prosaya. Oh Shama Mama Mama Baba Baya. Thank you, Jesus. Sithi bayede kuwe Somandla asimbonanga onjengawe Rabai. Sithi bayede kuwe Somandla heya asimbonanga haya haya onjengawe bayede. Sithi bayede. We honor you, Lord. Somandla. Asimbonanga. Asibonanga. Akekho munye. Siyakhothama kuwe. Bayede. Dwala lensindiso yethu, isihlalo sakho sobukhosi siphakathe, akekho munye. Sithi bayede. Bayede. Sikhothama kuwe. Somandla. Unginguye nguye asimbonanga siyakhothama kuwe. Sithi ungcwele uphakeme akekho munye akekho munye siyakukhothamela umhlaba nezulu kuyakukhothamela amazulu alanda ngenkazimulo yakho shamaya renobosea bayethe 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 siyakhothama kuwe izulu isihlalo sakho sobukhosi umhlaba isenabelo sezinyawo zakhe lingcwele igama lakho. Oh, hallelujah. Alikho elinye. Your name, Jesus, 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 Jesus is the name. What a beautiful name. What a wonderful name. The name of Jesus, the name of Jesus is exalted far high above principalities. It is exalted far high above powers. The name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus. Ingcwele, ikhethekile, alikho elinye, alikho elinye, alikho elinye, mama, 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 yeah. Liphakanyisiwe emazulwini nangaphansi komhlaba, alikho elinye, alikho elinye, alikho elinye, alikho elinye, alikho elinye, alikho, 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 alikho emhlabeni, alikho. Yilo lodwa elinamandla, yilo lodwa elingcwele, yilo lodwa, yilo lodwa, alikho elinye Oh, hallelujah. elinjengalo, alikho elinye elinjengalo. We give glory to your name, Lord. Herabanto semalimante parade. Ikuna rabala toshe. Ike ratalimaya lorodoski mama. We thank you, we thank you, we thank you for the name of Jesus. We thank you for the name Jesus. We thank you, siyabonga ukuthi lona lodwa lingamandla ethu, ngalo siyaphahlaza izitha zethu, ilona lisibhincisa amandla. Siyabonga ukuthi ngalo lodwa siyanqoba. We bless you, Lord. Lift up your hands unto Jesus this morning and shout the name of Jesus. Jesus. Shout the name that is above all other names. Shout the name that is saving the people of God. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Let us be seated for a minute. I told you in the morning, that is my message this morning to you. Bless you, my son. Hallelujah. We want to talk about the name that is above all other names this morning. Sifuna ukukhuluma ngegama elingaphezu kwamagama onke namhlanje. Hallelujah. The name of Jesus. Igama likaYesu. I want to call to your attention as a conference Ngifuna ukubuyisela i-conference kulesi that if you sigaba. are going to expand, my brother, Uma sizokwanda, you are going to stretch, uma you are sizonwebeka, going to break the limits, uma sifuna ukususa reach imikhawulo, areas that are not reached yet, ukufinyelela ey'ndaweni go esingakafinyeleli to kuzo, places that we have not reached them. Sifike ey'ndaweni esingakaze We will safika not do it kuzo. Until we go in the name. Asizokwazi ukwenza ngaphandle uma sihamba There is a ngegama. Name that has been given to the church Kunegama elinikezwe ibandla that is going to make sure that things are easy for you. Elizokwenza izinto zibe lula komunye This nomunye name wethu. is easy for preaching. Leli gama lenza kube lula ukushumayela. I always say to the people, Ngivamise ukuthi even if kubantu you did not prepare for the service, Noma ubungakaze mhlawumbe You can uzilungiselele. just come into the church Ungavele uze nje and ebandleni. let us call the name of Jesus. Bese uthi asibize igama Let us likaJesu. shout the name of Jesus. Asimemeze igama likaJesu. Let us shout the name of Jesus. Asimemeze igama likaJesu. When people get tired of that, Uma abantu sebekhathele ukwenza bring the lokho. chorus like this one. Bese sihlabelela umhlabelelo You say there njengalo. is no other name Sithi alikho elinye igama. but the name of Jesus. Igama likaJesu kuphela. When we are tired of shouting it, Uma sesikhathele ukwenza lokho, you say Lebongwe ngabantu Hallelujah. I think it's like 46 years ago I was doing matric. Iminyaka engama-46 edlule ngangigcina ukwenza umatikuletsheni. And I was reading a book called Romeo and Juliet. Ngangifunda incwadi yayibizwa kuthiwa uRomeo noJuliet. In that book, Kuleyo ncwadi leyo the man Shakespeare makes a statement. Umbhali wayo uShakespeare wenza He lamazwi. says there is no reason for a name. Wathi asikho isizathu segama. There's nothing of value to the name. Wathi alikho inani He egameni. says if you take a rose, the flower rose, Wathi uma uthatha imbali le okuthiwa irose and call it by any other name, bese uyibiza ngelinye igama it will still smell as sweet. Lizoqhubeka linuke kamnandi. That is how the world thinks. Ingakho ke uhlelo lumi kanjalo You can lwegama. just give your children any other name. You don't care. Ney'ngane zakho ungayinikeza nanoma yiliphi igama Because you don't understand the value of the name. ngoba awulazi inani elithwelwe yigama. With God, it's the opposite. NgokukaNkulunkulu kwahlukile-ke When khona. God calls you for a mission, Uma uNkulunkulu ekubizela He umsebenzi must give you a name that is attached to your mission. uzokunikeza igama elihambisana If nomsebenzi He calls ozowenza. you and you are called by a certain name, Uma ekubiza ukubiza ngegama He elithize. will change your name to suit His purpose. Shalama. Izoshintsha igama lakho ukuhlelela umsebenzi ozowenza. When He called Abraham, Uma ebiza uAbraham his name was Abram. Igama lakhe beku-Abraham. God said, from now, Wathi uNkulunkulu kusukela you will manje be Abraham usuzoba uAbraham because you are a father of many nations. ngoba ubaba wezizwe eziningi He manje. had a wife called Sarah. Ubekade nonkosikazi ogama lakhe He said, I'm linguSara. going to change your name. Wathi ngizoshintsha igama lakho. No longer Sarah, you are Sarai. Awusezokuba uSara kodwa uzoba Because uSarai. next year, this time, Ngokuba ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi, next year, this time, ngonyaka ozayo ngalesi you'll sikhathi be smiling because you have a baby. uzoba ujabule uphethe umntwana. You will be a mother of many nations. Uzoba umama wezizwe eziningi. When John the Baptist was born, Uma uJohani umbhabhadisi ebizwe remember the ezalwa, parents of John the Baptist were barren. Khumbula abazali bakaJohani bebengabentoli abantwana. Elizabeth had no children, uElizabeth engenabo abantwana. but her womb was to be opened Kodwa isibeletho sakhe sasizovuleka because she was going to give birth ngoba bezozala. to the first messenger who comes before Christ. Ubezozala ozogijima nomlayezo ngaphambi kokuba And the kufike name uKristu. of this messenger Igama was given from heaven. Lavela livele emazulwini. The angel said to the father, Ithi ingelosi kubaba wakhe his name shall be John. uthi igama lakhe kuyakuba uJohane. When the people asked the father, what is the name of the child? Uma abantu bebuza ukuthi uzoba ubani igama He lomntwana, said, John. wathi uJohane. But where do you get it? Bathi ulithatha Because we don't have John in our clan. ngoba sinawo umndeni wethu igama enjalo Thina ozalweni. sine duma kude duma futhi Thina duma lapha. sazoduma kude la ekhaya. Uyithatha phi John we? Where did you take Kanti this from? this name comes from heaven. But leli gama livela ezulwini. Are you hearing me, Bazalwane? Likhona abangcwele ekuseni. Hallelujah. Ibandla likhona. When God calls you for a purpose, Uma uNkulunkulu ekubizela injongo He ethile, gives you the name for that purpose. ukunikeza igama laleyo njongo akubizela. Hallelujah. Isaac's name was given because he was bringing laughter to a family. Igama lika-Isaac lanikezwa ngoba ubeletha injabulo emndenini. Jacob's name had to be changed. Igama likaJakobe kwakumele lishintshwe. He was a robbing man. Ubekade indoda eqola abantu. He was a tsotsi. Ubehamba eyisigebengu. And the name was attached to that type of behavior. Igama lakhe-ke belixhumene nakwindlela aziphatha ngayo. God said, "I'm going to change your name Wathi uNkulunkulu into engizoyenza ngizoshintsha igama because I've lakho. got a purpose with your life." Ngoba nginenhloso ngempilo You are yakho. no longer a tsotsi now. Awusesona, you are no more a thief. Jacob must die. UJakobe kumele afe. Israel must be born. U-Israyeli kumele You are azalwe. no longer Jacob, you are Israel. Awuseyena uJakobe, sewu-Israyeli. When the angel came from heaven Uma ingelosi ifika ivele ezulwini, to Maria, the mother of Jesus, ifika kuMariya umama kaYesu, delivering the promise from God, elethe izethembiso ey'vela he kuNkulunkulu, said, "Behold, you will be pregnant. wathi bheka uzokhulelwa, You will bear the son, uzozala indodana. and this son will be the deliverer of Israel. Le ndodana ozoyizala iyona ezokhulula He will be u-Israyeli. the prince of peace. Uzoba uyena inkosi yokuthula. He will be the mighty counselor. Uzoba umduduzi onamandla. The government will be upon his shoulder." Umbuso uzoba semandleni emahlombeni But akhe. upon all those things that God said about him, Ngaphezu kwazo zonke lezi zinto uNkulunkulu he said, ayishoyo "His ngaye, name shall be called Jesus." uthi igama lakhe kuyothiwa uJesu. Don't call him Samuel. Ungambizi ngelinye igama. Don't call him Andrew. Ungambizi ngo-Andrew. Call him Jesus. Mbize ngoJesu. Because it is through Jesus Ngoba yingoJesu that people of God will come out of their la sin. abantu bezosindiswa Oh my khona. God. Alibongwe Hallelujah. igama lenkosi. People are to come out of their sins. Abantu kumele baphume ey'ntweni They zabo. must remember the name. Kumele bakhumbule igama If lakhe. there are people are about to attack the devil, Uma abantu kumele bahlasele they uSathane, must remember the name. kumele bakhumbule igama. People have to run away from evil. Kumele uma abantu kumele babalekele They ububi, must go and hide in the name. bagijime bayocasha egameni. There's only one name. Lilodwa igama abangcwele. Solomon talks about it. USolomon ukhuluma ngalo leli Says the gama. name of the Lord is a strong tower. Uthi leli gama likaJehova lingumbhoshongo onamandla. When we are under attack, Uthi olungileyo when we are under attack, uma uhlaselwa, when we are running away, uma ubaleka, don't run away like spukupuku. ungagijimi njengomuntu. We run away, but we go into the name. Uma ubaleka gijimela Because egameni. there is a name that is a strong tower. Kukhona igama lingumbhoshongo onamandla. There are areas where you can run into, Kukhona indawo ongabalekela kuyo. and the enemy is going to find you there. Isitha asikuthole ukuleyo ndawo. The enemy is going to find you there. Isitha sizokuthola ukuleyo In ndawo. a place where you think you are hiding. Ikuthole usendaweni ocabanga ukuthi But ucashe when you kuyo. are in the name of Jesus, Kodwa uma usegameni I likaJesu, say you go through the window and look outside. uyovela ulungise ngawo indubuzo. Sewayihleka i-trouble. Bese uyaqala uyajabula. Because you are hiding under the name. Ngoba ucashe ngaphansi When the kwegama. storm is raging out there, Uma kufika when the imvukuvuku, devil is raging out there, uSathane ekhona is ngaphandle, looking for your family, hlasela umndeni wakho. hiding under the name. Sicashe ngaphansi kwegama. It is a strong tower. Umbhoshongo onamandla. The righteous run into this name Abalungileyo babalekela kuyo. and they are safe. Bese We bayasindiswa. are safe in the name. Siphephile kuleli We are gama. safe under the name. Siphephile kuleli gama. Run into the name. Gijimela kuleli gama. Hide under the name. Gijima ngaphansi kwaleli gama. Makasika halama. Not only when we are running away, Hayi ngoba ubaleka. it is the spear also. Noma kufika umkhonto. When we want to attack, Noma ifuna ukuhlasela. when we go at war, Uhamba uye empini. we declare war against the enemy. Simemezela impi We need some arsenal, we need some weapon. Sidinga ikhali. We have no other weapon. Asinazo ezinye izikhali thina. But the name of Jesus. Kodwa igama likaJesu If isikhali you don't sethu. understand me, Uma ungaqondi lokho, I say if you did not hear me, uma ungangizwanga kahle, if you don't believe me, uma ngaba ukholwa yile nto go and engiyishoyo, ask Goliath. hamba obuza uGoliath Go and ngala. ask Goliath. Hamba obuza uGoliath. The man was a squatter. Indoda ibikade He was a big giant. Inamandla. His weapons were so big. Izikhali zakhe zinkulu. He was towering over David. Enamandla kunoDavide. Oh, and David looked at him. UDavide He wambheka. says, I don't have the weapons for you. Wathi anginazo izikhali zakhe. Come to me with the javelins and the spears. Wathi uphethe umkhonto nengqula. I come to you Wathi ngiza kuwe in the name of the Lord. ngegama likaJehova. In the name of the Lord. Igama likaJehova. Israel that you have defied. Lo Israyeli omthukile. Today, Namhlanje your head I'm going to cut. ikhanda lakho ngizolisusa kuwe. Oh, when you are facing the demons, Uma ubhekene namadimoni, when you are going into attack, uma ehlasela, don't make a mistake. ungalenzi iphutha Don't mntakababa. go in the name of Pentecostal holiness. Ungahambi ngegama lasePentecost. Don't go in the name of your bishop. Ungahambi ngegama likabishop Take wakho. this five-lettered word. Thatha leli gama elinamaletha amahlanu Hit the devil with a J. bese uya kuye. Ushaye nge-J, my brother. Shaye and then you attack If he the doesn't fall down with a J, Uma engalwi engawi ngo-J, hit him with a E. mlandelise ngo-E. If E is messing him up a little bit, Uma u-E emphazamisile, take the S and hit him with the S. ukhona u-S uphinde umjungu If J. he's not going down, Uma ngabakawi, bring the U. donsa u-U Power with the U. bese uyawudatela. If he's still busy, Uma umbona ukuthi finish him usadiyazela, off with the S. landele ngo-S. Jesus! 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 Alamasika alamani. Holy Spirit. Go into the offensive. Go into the offensive. Hamba uhlasele. Declare war. Umemezele impi esitheni Declare sakho. war. Umemezele impi kwelikamoya. You've got a weapon. Ukuthi wena unazo izikhali wena. Weapon of mass destruction. Unezikhali This zembubhiso. weapon is dangerous. Izikhali zakho When ziyingozi. the demons hear the name of Jesus, Uma amadimoni ezwa ngaleli gama ayathuthumela. ayaqhaqhazela. When the demons hear the name of Jesus, Wena umezwa ngaleli gama likaJesu. bayashesha bazalwane. They are trembling. When you declare war, When you simemezela impi call the name that is above all. ngegama elingamaphezu kwamagama onke. The name of Jesus. Shout hallelujah. Praise the Lord. Peter is saying, Uphethe uthi for us to have you saved, ukuba sibe nani bazalwane, we have no other name asinalo elinye igama through which we have to save the people. esingasindiswa ngalo. Whew. You are here, people here who want to have people saved. Uyafuna ukubona abantu besindiswa? You want people to be saved? Ufuna ukubona abantu besindiswa? The name of Jesus. Igama likaJesu. No other name. Alikho elinye igama. No other name. Alikho elinye It's the igama. name that saved the people. Ilona gama elisindisa abantu. No, this is the name that confines the wise people, Ilona gama leli elihlula abantu abanolwazi. Brings conviction to the wise people. Liletha ukuyisola kubantu abanolwazi. It brings the prudent to nothing. Liletha abayitshela ukuthi bayazi bebe Brings into engelutho. the wisdom of this world to nothing. Ubuhlakani balelizwe bulahlelwa phansi kuleli gama. Name of Jesus. Igama likaJesu. No other name. Alikho bangcwele. Hallelujah. Shout Jesus. Praise the Lord. Again, this is a name Ngiyaphinda futhi ileli gama that will usher the Holy Spirit unto us. elizoletha umoya ongcwele kuthina. Woo, hallelujah. I heard yesterday Ngizwile izolo Bishop talking about the church that was saved. ubishop ekhuluma ngebandla elasindiswa but did not receive the Holy Spirit. elingamamukelanga umoya ongcwele. And they had to be ushered into the Holy Spirit. Bekumele ke baholelwe kumoya ongcwele. And Jesus is saying, Uthi uJesu, You have not asked anything of me yet. Uthi ngenxa yokuthi anicelanga lutho kimi. Ask the Father in my name, Uthi celani kubaba egameni lami. And the Holy Spirit will be given to you. Umoya ongcwele uzonikezelwa kunina. This Holy Spirit that we so desperately look for, bazalwane, Lo moya ongcwele esimiswele kangaka esimfunayo will come when we call in the name of Jesus. Uzoza kithi uma sibiza leli gama likaJesu. Hallelujah. Haleluya. After Israel has crossed the Red Sea, Uma uIsrael usuluwelile ulwandle olubomvu, after he has crossed the Red Sea, usuluwelile ulwandle olubomvu, because he was afraid, ngokuba wawuqhubeka wesaba, enemy was coming behind, isitha sasiza ngemumva, chariots were coming behind, ingqola zamahashi beziza ngemumva, the spears and the weapons of Egypt were released. Ikhali nemkhonto yaseGibhithe beyicibishela. And in front of them was the sea. Phambi kwabo kunolwandle olubomvu. I like that verse in Exodus, I'm sure it's chapter 10. Ngiyathanda lela verse lapha Exodus. When God wants to promote his name, Uma uNkulunkulu efuna ukuphakamisa igama Bishop, lakhe, you know the way to the promised land, let me say it was straight like this. Indlela eyayiya ezweni lesethembiso yayiqondile. Straight like this. Iqonde nje. From Egypt, they had to run this way. Besuka eGibhithe behamba ngale ndlela. But when they got to that place, I don't know, I forgot the name. It's in Egypt chapter 10. I mean, Baqhubeka bafika kwenye indawo laphana encwadini Exodus chapter Exodus 10. isahluko 10. When they got there, Uma befika kuleyo ndawo, God commanded Moses, uNkulunkulu wabe sekhuluma said, turn noMose, right, wathi thatha indlela yangasokudla, turn right. wathi jikela kwesokudla. The enemy saw them Isitha sababona, and he thought they are bewildered. Sabathe They are running in the wrong direction. Bathatha indlela I'm e-wrong. going to get them. Ngizobathola. They don't know where they are going to hide. Abazazi ukuthi bazocasha. Because not only is it a long distance, Hayi ngoba besendaweni but the Red Sea was also before them. Kodwa futhi baqonda olwandle olubomvu. Pharaoh thought the people are confused. UFaro wacabanga ukuthi abantu badidekile. Kanti uNkulunkulu confuse yena. But God was confusing He's Pharaoh. confusing the enemy. He was wadidanisa uFaro. Oh my God. Hallelujah. Alibongwe When igama now they leNkosi. are faced with the sea Uma sebebhekene nolwandle olubomvu, and the evil nation is catching up on them. Isizwe sibi siyaqhubeka sondela kuye. Wayenza uNkulunkulu indawo yakhe. UNkulunkulu and then intervened. Wathi Mose way, He spoke and said, "Moses," khuluma namanzi. what is speak to the waters. Speak to the waters. Wathi shaya amanzi. Stop crying unto me. Wathi yeka ukukhala manzi. Tell the people to move on. Wathi tshela abantu bahambe. Israel crossed the Red Sea. Ulwandle walubona luvalekile. What Pharaoh thought it's a game, UFaro wayecabanga ukuthi umdlalo, it was a loss for him. Kwaba ukulahlekelwa kwakhe. Yeah, what he thought he's going to benefit from, Lokhu wayecabanga ukuthi uzozuza kukho, he lost big time. Kwaba ukulahlekelwa kwakhe kakhulu. After they had crossed, Bazalwane, Uma sebewelile, and they are the other side of the Red Sea. Sebengale yangaphesheya kolwandle olubomvu. Pharaoh is on the other side. UFaro ungaliya. He's watching this nation Uyababona bawele. Rushing and they are causing dust Ubabona bewele ubona nangey'nto. Where it's supposed to be wet. La khona bewela. Where it's supposed to be wet, La khona- watery. la kumele ngabe hamba la kunothuli khona kumele ngabe kumanzi. Manje komile. It was dry. Kune dust manje. Bekunothuli. He waited for the dust to settle. Walindela uthuli ukuthi lwehle. He saw them the other side of the Red Sea. Wababona bengaphesheya kolwandle He's olubomvu. this other side of the Red Sea. Yena engapha ngaphesheya Woo! enganeni. He saw the way that was open. Wayibona indlela eyayivulekile He laba saw the behamba. road that was open. Wabona umgwaqo laba behambe. When I see this passage, it reminds me that way. Uma ngibona leli passage ngikhumbula leyo ndlela Water leyo. this side, Amanzi ayengapha. Water this side. Amanye amanzi engapha. And the nation of God Isizwe sikaNkulunkulu was running on a dry ground, sasihambe emhlabathini omileyo, ushered by the waters, sizungezwe amanzi, marshaled by the waters. Bekulandelela indlela And yamanzi. when Pharaoh saw that, Uma uFaro ekubona lokho, he thought this road is for him as well. Wayitshela ukuthi naye lo mgwaqo le ndlela He ingeyakhe. thought this way is for him as well. Wenza iphutha wathi naye indlela yakhe uzohamba. Little did he know, Kanti akazanga that this is the way. Ukuthi kanti le ndlela This way le ndlela le is for the children of God, eyabantwana bakaNkulunkulu not for everybody, abahamba abanye kubo not for the Egyptians. Akusiyona yabaseGibhithe. Ivuliwe le ndlela. It was open. Ivulelwe abantwana It was baNkulunkulu. Open for the children of Not God, everybody else. Not the strangers. Made a mistake. Benza iphutha elikhulu. Said to them, "Ngenani now." He told his soldiers, wathi masonto Follow them. Follow them, balandeleni. Go in as well. Nani ngenani. The Bible says, Lithi iBhayibheli when they were right in the middle, bathi masebephakathi nolwandle olubomvu, my bishop, walking on the way that was not open for them. Behamba endleleni eyayingavulelwanga bona sikhamatha siya. In the middle of the river, on the middle of the sea, Phakathi nolwandle olubomvu enjoying what was not meant for them. Bejabulela izinto ezayingahlelelwe He bona. Was the other side, Moses. UMoses ubesengaphesheya. Wayithatha unduku yakhe Moses. Wayesedonsa induku yakhe. God spoke to Moses. UNkulunkulu wakhuluma Said, kuMose. "Speak to the waters now." Wathi phinda futhi. Point the rods to the waters. Wathi phinda ubuye uphakamisa induku. And the waters came tumbling over. Amanzi abuyela. The water came tumbling over. Amanzi abuya ngamandla. All the strong force of Egypt was gone in no time. Zonke ingqola namasosha namandla aseGibhithe baphelela khona Because lapho. they messed up with the wrong road. Ngoba bahamba endleleni okwangamele When bahambe she's kuyo. already the other side, U-Israyeli wasungaphesheya. The Bible says the sister of Moses, Miriam. IBhayibheli lithi uMiriam esefikile udadewabo kaMoses Aibo, ngaphesheya. Aibo, Aibo, hallelujah. Akasika mahatama. She took the tambourine, Lithi wathatha ugubhu lwakhe. took the harp, Wathatha ihabhu lakhe. Brought the women ministry board. Wasekhuluma nabesifazane. Said, "Come, let us bless our Lord. Wathi ake size sihlabelele kuJehova. Come, let us bless our Lord." Wathi ake size sihlabelele komdala If it wethu. Was not of the word of the Lord, Wathi uma uJehova ebengenathi we would have been swallowed by the rivers. Ngabe sigqiphelele phakathi If olwandle. it was not of the Lord, Wathi uma uNkulunkulu we ebengekho would have been ngakithi swallowed by our enemies. Ngabe isitha sisigwinyile. Say we have escaped. Uthi siphunyukile. The snare has been broken. Nogibe lwethu And we lwaphuliwe. Take no credit for that. Uthi asithathe udumo kulokho. Our help, Bathi usizo lwethu our help usizo lwethu is in the name. Lusegameni. Woo! Hallelujah. Shakamasaya. Our help Usizo lwethu is in the name. Lusegameni. Oh my good, hallelujah. Sikamahakamahana. Said, "Let Israel say that." U-Israyeli wahlabelela. Let Israel say that. U-Israyeli That washo. if it was not of the Lord, Wathi kuba uJehova we ebengenathi would have been swallowed. Ngabe sigwinyiwe. But because of the name of the Lord, Kodwa ngenxa yegama snare has been broken ugibe and lwaphuliwe. Our soul has escaped. Umphefumulo wethu uphunyukile. Bird, Njengenyoni. Like a bird, we have escaped Njengenyoni ephunyukile. From the trap. Ogibeni lomcuphi. The name of the Lord. Shout the name of Jesus. The name of the Lord. Igama bangcwele. This conference need the name. Likhona ngqungquthela bangcwele idinga igama. I say this conference need the name. Lokhu idinga igama. This name is power. Igama leli gama linamandla. This name is life. Leli gama liwuphila. This name brings terror to the demons. Leli gama letha ukwesaba kumadimoni. Brings terror to the kingdom of darkness. Liletha ukwesaba embusweni obumnyama. The name of Jesus. Igama likaJesu. The name of Jesus. Igama likaYesu. Bathi ophephela kho kulo gama Lithi whoever hide in this name, angana kusaba. He will not fear any evil. Noba umhlaba uzanyazanyile. Even though the earth has been shaken. We are singing that chorus. And I'm inviting my bishop. We are going to the communion, bazalwane. Siyasidlweni senkosi sohlabelele lo mhlabelelo. Shikamatha sa. Ribosata. There is a name. We are coming to the communion Siyasidlweni senkosi because of the name. Ngenxa yaleli gama. When we come to this table, Uma siza kuleli tafula we remember the name. Sikhumbula leli gama. We honor the name. Siphakamisa leli gama. We lift up the name. Siphakamisa lona. He died for us. Come on. Wasifela. Come on, nje. Let me stand on our feet. Nkosi, iyoyinqaba. Those who are bringing the communion, please come quickly. Our bishop will lead us. Abelethe isidlo senkosi beze ngaphambili, uBishop uSibiya uza kusihola lapho. Yes, come on. Male Nkosi. Yes, Lord. Liyoyi ngaba ophephela ophephela phela khona uya ohlezi kulona ohlezi kuyo akana kwesaba akana kwesaba okuba umhlaba okuba umhlaba uzanya nokuba umhlaba nokuba umhlaba uzanya nokuba umhlaba nokuba umhlaba wanyazanyiswa Let's raise our hands and thank the Lord. Just open your mouth and thank Him for His word. Vule nje umlomo wakho. Thank Him for His word. God is wonderful. God is gracious. God is marvelous. Mashambreke labasaya. Thank Him for His word. Thank Him for His goodness and His kindness. The omniscient God, the omniscient God, the omnipresent God, our provider, our protector, our light, our rock, our shield, our refuge. Oh, le samba teke saya. Open up, open up, open up. Liba sele mashanta kabaya la saya. His word is our life. His word is sharper than the double-edged sword. It cuts asunder. Ela shanta kabalaba yetele moshaya. It lays everything bare. Nothing is hidden in His sight. Hey! Open up in the name of Jesus. Love Him. Adore Him. Ala yetele samataya. Soprataka palaba shanta. Libra lika tokele sandabaya. Soprataka patala mayata. Leba shanta la mayeketele bosaya. Soprataka patala mayata. Thank you, Jesus. Let us put our hands together for Jesus.